Hai, rimchaksoa na·simang sakantikon, ia angni gitalgipa video-na. Da·alni video-de, ma·gitcham pagitchamni kattako saksa mandeni ajia duruako anga na·simangna mesokatna am·enga. Bini pantinsalrangniko bia ajiahanakon. Da·o kan·dikgipa video-ko anga na·simangna tarie mesokatna am·enga. Na·simang gitalgipa mande ong·ode angni channel-ko subscribe ka·bo, like ka·bo, share ka·bo. Hai, niangbo na·simang video. Mosae ong·jawa, ong·aming ong·ade. Uru ma·man jongane, lalangming ong·ade. Sari songko ong·ade. Gipakari dongna pang. Sariko orto gipako anga ma·si ong·a. Isko ode ma·mani ong·a. Anga mimangni ong·a. Sariko ode ong·ade. Muti mukpa ka·rongjok. Iskra rongani. Mosa songko ong·ade, nadi man·jal ong·ajok. Sari songko ong·ade, bimung rongjok. Ayo, mosa nongjok nadi angkuti.